zulum učinila, goru zapalila. Gorjela je gora i 2 i 3 dana, dok je dogorjela soko ludog gnjezda. Dok je dogorjela soko ludog gnjezda. Soko vatru gasi, krila mu se pale. Soko liči pište, a soko proklinje. Soko liči pište, a soko proklinje. Ljuto kune soko, ljepotu djevojku, dugo djevovala i to polovala. Dugo djevovala i to polovala. Čega ne imala, ni rukom povela, što me ni sokolu zulum nanijela. Što me ni sokolu zulum nanijela. Dobro večer. Dobro večer. Imate lijepu boju. Kako čujem, imate i prilično iskustva. Zato me čudi što pravite tako pauze u interpretaciji, odnosno iskidano pjevate. Kod vas nema ležernosti, nema u interpretaciji one ljepote. Samim tim oduzimate sebi mogućnost emocija i morate znati, kao pjevač budući, da se ne može uzeti vazduh gdje vi hoćete. Pa vi pjevate. Soko liči pište, pa onda soko liči pište, molim vas. To morate kod sebe izgraditi. Inače, imate lijepu boju i sve, ritam imate i sve do vas je. Odradite to i bit ćete dobar pjevač. Pa naravno da je dobro da imaš svoju interpretaciju, da si to ti. Ima malih grešaka, ali čovjek je ono što kažu, uči dok je živ. Nije bilo loše, ali da može biti bolje, može. Dobro večer. Moje mišljenje je sljedeće. Mislim da tvoje pjevanje spada u kontekst jednog standardnog pjevanja, sevdaha, što se meni jako sviđa.
male greškice koje su se pojavile u tvom pjevanju su ništa drugo, već vjerovatno odraz neke male treme i malog grča, što je bilo vidljivo jako u prvoj strofi. Nadam se da ćeš to popraviti i da ćeš malo se pobrinuti za te stvari, tako da bi to bilo što bolje. Očito se vidi da ti već zrelo pjevaš. I meni se svidilo da pravo kažem, kad pjevaš upravo sevdalinski dio, Jordaviš lijepo. To se sevdalinka traži. A eto, malim tim nekakvim korekcijama, malo možda manje kafane i te stvari, pjevat će se jako dobro i bit će sve u redu. Hvala. Pa meni se vidi se da ovo nije ono pjevanje baš ono koje bi trebalo da bude za ovakvu jednu divnu pjesmu Lijepa djevojka Sokol u Zulum učinila. Malo je protkano sa onim čime se baviš, vjerovatno, to je pjevanje negdje. Međutim, ima na par mjesta se činio nešto što je me oduševilo. Napravio si na par mjesta tako divne trileve, da ono što bi možda još imao što da kažem, malo su trilevi pobijedili, pa po meni je ovo solidno otpjevano. Normalno da može bolje. Uz savjete neke i malo više snage, koliko vidim kršan si momak, pluća imaš jaka da bi ti to mogao za razliku od ove djevojke koja je bila prije. Dobro radiš. Hvala lijepa.